Спецоперацияӧ пырӧдчысь да мукӧд тыш-косьлӧн ветеранъяс вермасны велӧдчыны веськӧдлыны дронъясӧн. Курсъяс восьтісны Ленинград обласьтлӧн «Защитники Отечества» фондлӧн юкӧнын. Выльтӧдӧмъяс босьтіс нин 20 морт. Есть определённые нюансы. С учётом опыта Алексея Александровича мы смогли там кое-какие правильные сделать процессы в организации. Спасибо. Та дырйи велӧдасны веськӧдлыны дронъясӧн, а нӧшта дзоньтавны найӧс. Татшӧм курсъяс восьтӧм ошкисны фондлӧн республикаса юкӧнын. Обучение и переобучение, оно на сегодняшний день очень важную роль играет в жизни каждого. Спецоперация бӧрти воӧм салдатъяслы зэв тӧдчана водзӧ велӧдчыны, босьтны выль тӧдӧмъяс. Торйӧн нин ӧні, кор страналы ёна колӧны уджалысьяс. Казьтыштам, таӧдз Комиын та серти выль тӧдӧмъяс позис босьтны ДОСААФ да автомеханическӧй техникумын. Курсъяссӧ и водзӧ кутасны нуӧдны.